أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. URR UDP Youth Wing, ŋa ali kontoŋ bii dimaasi luŋ baa somandaa la. Regional Youth Coordinator Pateh Baldeh, ŋa i kontoŋ, aniŋ Mo Lamin Sanneh, the Deputy Youth Coordinator, ŋa i kontoŋ, aniŋ the Female Youth Mobilizer. Niŋ ŋa atelu kontoŋ doroŋ, a ka munta ko ŋa UDP URR la Youth Wing bee kontoŋ. Moo wo moo si tara noo daa wo daa, i too, kendoo aniŋ jamudaa ɲiimaa la. Ali baadiŋmaa le mu, ali la National Youth Wing President, Hajji Suwaneh. N ko n si naa doroŋ bii ŋa somandaa update o ke ɲiŋ forumoo to jaŋ. Kaatu biriŋ ŋa muruŋ muruŋo ke URR aniŋ bankoo bee kaŋ, ŋa alihaaloolu meŋ je taama kaŋ, m be wolu le saata kaŋ ka i kacaa banku diŋolu ye, especially fondinkewolu, minnu ye a loŋ ko i be n na saatewolu to aniŋ i ka kartoolu fayi. M bulata message mennu kaŋ, foloo, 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 ŋa Basse Area Council, ŋa counciloo doo la audio moyi, bari m be meŋ fo la doroŋ, wo counciloo ɲiŋ moo kende baa le mu, moo le meŋ ye a loŋ ko laata a la baake le, meŋ keta Garawoli Ward la counciloo ti, Musa Tunkara. Musa mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo horomariŋ baa, moo buuɲaariŋ baa. Bari a naata niŋ ka kuma kenseŋo duŋ a daa kono la, puru a ye a fo against Foday Danjo. M be meŋ fo la ali bee ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Musa a ye mistake le ke. Mistake ɲiŋ duŋ ŋa a suutee a ye ne. So moo kana a muta niŋ a la mistake la, ŋa a loŋ ko hadamadiŋo maŋ timma. Kaatu Musa, nte ŋa a loŋ ne, Honorable Musa Tunkara ŋa a loŋ ne, moo le mu meŋ ye a loŋ ko definitely moo kendoo le mu. Bari moo kuruŋolu, sometimes i ka i kutu moo kendoo la le, i ka i foorindi feŋ na meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ka a fo definitely i ye meŋ fo aniŋ siloo maŋ taa. NPP nkoolu be meŋ kacaa kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko Foday Danjo, wo taata America, a taata UDP le jee, a ye kodoo kafu ɲoo ma, a ye wo naati UDP nkoolu ye URR biroo to. So i be wo talaa kaŋ jee. Ali ye a loŋ ko hadamadiŋo meŋ faŋo niŋ a hakiloo mu, i ka a loŋ ko ɲiŋ kumoo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. UDP niŋ wolu ka fundraising ke, i buka a maabo. And UDP ŋa chapter soto United States of America, ŋa chapter soto a bee to le, New York, Seattle, ŋa chapter soto a bee Minnesota, ŋa chapter soto a bee to le in the US. I naata UK fanaŋ, the same thing, UDP ye chapter soto ɲiŋ bee to le, ɲinnu bee ka kodoo le ɲiniŋ UDP tooyaa la, ka kodoo contribute UDP tooyaa la, ka a naati UDP, niŋ UDP lafita ka mammaŋ kuwolu to. So, ka a fo Foday Danjo ye bo biriŋ Gambia ka a tiketoo kuntu ka taa kodoo ɲiniŋ America, ali ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Foday taata meŋ na jee, wo le mu URR la interest ti. And a be wo kaŋ ne, ɲaa le be a la, wolu maŋ ke kodi ɲiniŋ ti physically, wolu mu le ka taa ka kambeŋo ɲiniŋ Basse Area Council niŋ kafu koteŋolu teema, wo kambeŋo ɲiŋ i si a je a si yiriwaa naati noo URR nkoolu le biriŋ jiyo la karoo la, jaata kendeyaa la karoo la, londoo bundaa la karoo la, aniŋ wo ɲoŋ siifaalu, ka moo bataariŋolu fanaŋ maakoyi, wo siifaalu, Foday taata wo le ɲiniŋ United States of America, anduŋ niŋ Ala sonta, inshallah, niŋ Foday ye a la siiraŋo soto koteke ɲiŋ yiriwaalu, i be je la le komeŋ a be mennu ke kaŋ jee fo ka pare. Baadiŋolu, niŋ ŋa ɲiŋ kuma siifaalu moyi, moo meŋ ye a fo, ali si a loŋ ko a jamaa jamaa, NPP la tactico meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ka kuma négatif olu ɲiniŋ, kumoolu mennu ye a loŋ ko i be ke la mantoora kumoolu ti, i si a je n si wolu fo against ɲiŋ moo siifaalu, mennu ye a loŋ ko moo kendoolu le mu, bari jamaa jamaa kuwo ke biti sondomoo la, diyaamoo si koleyaa, diyaamoo duŋ meŋ ka a lamoyi, wo le ka a la nafaa niŋ a la tooroo loŋ. So, wo le ye a tinna n naata doroŋ puru ka moo bee daani doroŋ, ka a je ko Musa, a ye meŋ ke a nimisata le, a ye meŋ ke a faŋo ye a loŋ ne ko, a ye kumoo meŋ fo a maŋ soto, i ye a mistake ndi le, anduŋ wo mistake ɲiŋ a faŋo ye a realize le, anduŋ a ye yamfa daanoo ke le. Baadiŋolu, wo tambiriŋ koolaa n na murumuroo URR fanaŋ koteke, ŋa a fo le nuŋ kari saba koomanto, ko niŋ karte fayoo be naa la, ɲiŋ NPP ye feeroo niŋ laahidoo bee use le, i ye feŋo siifaa bee use le. Yaa, ɲiŋ ne mu kuu ti n lafita URR fondinkee bee ŋa ɲaatiliŋ wo la. Ŋa ɲiŋ diyaamu, ŋa diyaamu n na moolu ye, Ɲiŋ moolu be naa kaŋ, i be miirali ɲaalu be duŋ kaŋ na moolu sondomoolu to. Ka leeroolu taa ka i dii moolu la, ka leera kenseŋo. Always ka leeroo taa ka a dii moo la. Niŋ karte fayoo be naa la, ka leeroo taa a dii moo la. Niŋ karte fayoo be naa la, ka leeroo taa a dii moo la. Atelu meŋ be ka leeroolu taa muta la, ali maŋ a loŋ maani bootoo be jelu le bii baŋ? Fo atelu, kafu tabiroo, wo dammaa le mu ntelu la hamoo ti baŋ? Kafu tabiroo, wo dammaa le mu ntelu la hamoo ti baŋ? Hani, wo maŋ ɲaŋ na ke ntelu la hamoo ti. Ntelu diŋolu mennu ye a loŋ ko i be bataakoo la bii, n na fondinke mennu ye a loŋ ko i be bataakoo la bii, i be deport kaŋ ka i naati ka i bondi bantala bankoolu to. N na ɲiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be faa kaŋ, boori jawoolu. A felenta hani kunuŋ ko dindiŋ doolu fanaŋ faata koteke. Hani saayiŋ ɲiŋ acute kidney injury, a be dindiŋolu faa kaŋ. Saayiŋ dindiŋo meŋ faata, a siyaata dindiŋ 80 niŋ feŋ ti, meŋ faata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Booroo meŋ ye a loŋ ko nte se a saŋ noo le, ite se a saŋ noo le pour i diŋo, dookudiŋ fanaŋ se a saŋ noo le pour a diŋo, pour ka a dii n diŋolu la, i ye kendeyaa. Instead of n diŋolu ye jaara de, booroo meŋ ye a loŋ ko n be a saŋ kaŋ jaararoo kamma, a be n faŋolu diŋolu taa kaŋ, a be i faa kaŋ. Hani saayiŋ ntelu ko n be n na moolu mansa kiliŋo le la, pour i ye naa muŋ ne ke, i ye n diŋolu taa, i ye n maa neenee, i ye kuma fuuriŋolu dii n na, i be i faŋ sembentuyaa la, i be i faŋ nafaa la. Niŋ i naata a jiibee Baniko Kekoro. Kuraŋo meŋ ɲanta ka naa jee, biriŋ 2018 GRTS ye a announce, n faŋolu ye a lamoyi GRTS be a announce la ko Baniko Sumaila ɲanta ka kuraŋ project soto le. Wo kuraŋ project, Barrow ye a divert le, a ye a samba mintoo? Mankamang Kunda. A ye a samba mintoo? Mankamang Kunda. Barrow bii, a baaramusoo wolu le mu moo sembentuŋ baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A barendiŋolu wolu le mu moo sembentuŋ baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Atelu mennu ye karte fayi Barrow ye, atelu ye muŋ ne soto? Hamat Bah dimmusoo, wolu le be semboo, semboo be wolu le bula ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Naafuloo la bundaa, business la bundaa, i ye a bee dii wolu le la bii. Fabakary Tombong Jatta diŋolu, biriŋ a ye dookuwo soto National Assembly, i ye a diŋolu bee le employ. Fabakary Tombong Jatta diŋolu, i bee be dookuwo la bii, faa be dookuwo la, diŋolu bee be dookuwo la. Seedy Njie ɲolu, buŋ jelu mu Seedy Njie, buŋ jelu loŋ bii? Mansoŋ fula, i ko a ye wolu loo a banta. Aduŋ they are multimillionaire mansoŋ le mu ɲiŋ ti. Atelu mennu ye kartoo fayi President Adama Barrow ye, atelu taa le, hani baluwo ka a soonandi ali kaŋ, i maŋ a ke noo. Hani baluwo ka control ka a soonandi ali kaŋ, i maŋ a ke noo. Instead, i ye baluwo taa le i ye a lafaa le. Kaatu niŋ i ye paasoo taa i ye a faa, i ye a lafaa, i ye esansoo taa i ye a daa lafaa, paasoo lafaata, then wo tumoolu maanoo daa fanaŋ ka naa jawuyaa kotenke ka koleyaa. Ŋa a fo ali ye le sunkaroo be naariŋ. I ye paasoo taa i ye a lafaa. Wo sunkaroo la niŋ paasoo lafaata, muŋ ne be ke la? Wo le mu ɲiŋ ti ko baluwo la koleyaa a be lafaa la le. Baluwo la koleyaa a be lafaa la le. Aduŋ n na kodoo la barakantaŋyaa a be lafaa la le. Kaatu niŋ ali ye a jiibee, before ɲiŋ sunkaroo ye sii faŋo, ɲiŋ sunkaroo, yiroo be seli la le, dollar be seli la le, wo la seloo ɲiŋ koteke, a be n na kodoo ɲiŋ lafaa la koteke, n na kodoo ɲiŋ a be faa la le pak, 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 yiroo la seloo niŋ dollar la seloo koteke, a be n na kodoo ɲiŋ a be a faa la le tak, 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 tak. Niŋ n na kodoo faata, muŋ ne be ke la? Wo le mu ɲiŋ ti ko, maanoo ɲiŋ meŋ ka a saŋ, wo fanaŋ daa la ka faa le. Wo fanaŋ daa a ka lafaa le. Sukuroo meŋ ka a saŋ, tuloo meŋ ka a saŋ, jaboo, because a ka bo naŋ Senegal le, ɲiŋ bee, a daa be lafaa la le. A ka munta ko ɲiŋ bankoo is completely, totally doomed. Ɲiŋ bankoo ka munta ko le, a tuunenta le. Dulaa kiliŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le si n bondi naa, wo le mu n na mintoo ti, n na area councilolu ti, n na chairmanolu ti, n na mayorolu ti, n na councilolu ti. Wolu fanaŋ be domandiŋo meŋ ke kaŋ, ali ko ŋa wolu fanaŋ taa ŋa i dii NPP la candidate kaŋ, NPP la. Ŋa bankoo bee ke NPP ti kodi. Ali ye a miira ɲiŋ ne be ali nafaa la. Ali ye a miira ɲiŋ ne be bankoo samba la ɲaato. N ko, n baadiŋ fondinkelu, n naaɲolu aniŋ n baaɲolu, ali ŋa n faŋ jiibee baŋ, ŋa n faŋ koroosi baŋ. Politikoo, a naata mu le jamaa bee nafaa. Politikoo maŋ ke naŋ ka moo kunkiŋ na kuŋo faasaa. No. Politikoo mu le moo, i be kafoo meŋ kolu la, i be muŋ ne ke kaŋ noo. Barrow la mansakundaa NPP biriŋ i naata, i be meŋ ke kaŋ bankutoo la, n bee le ɲaa ye a je. I faŋ sembentuyaaraŋ doroŋ, i be wo le ke kaŋ. Wulli niŋ sanduu, ka naa Basse faŋo la, Kantora, Tumanna, Basse, Jimara, ali ŋa n faŋ koroosi. Ali ŋa n faŋ koroosi. Ali ŋa karaŋ. Meŋ keta nuŋ jaŋ, ali ŋa karaŋ. Président foloo bota saatolu meŋ kono la, tundoolu meŋ to, wolu ye i faŋ ke ɲaameŋ na nuŋ, ali ŋa karaŋ wo to. Ali ŋa karaŋ wo to. Ali kana soŋ ŋa tuuneŋ kuu to, kuu meŋ ye a loŋ ko a maŋ jari a la. Barrow niŋ a maŋ a noo, a maŋ a noo. A be meŋ ke kaŋ bii, n bee le ɲaa be a la. N bee le ɲaa ma PPP ye meŋ fo. GAP ye meŋ fo, Gambia Action Party ye meŋ fo. Ɲiŋ Barrow maŋ UDP dammaa jamfa, Barrow ye banku diŋo bee le jamfa. Anduŋ mennu ye a sembentuyaa, fo a naata mansayaa to foloo foloo, a la haaju te wolu la. A la haajoo be jumaalu le la bii, a la miiroo to mennu si feere kuruŋolu dii noo a la, miirali kuruŋolu dii noo a la, wo le keta Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ i la APRC ti. Bii Barrow a ɲaa be wolu le la, a tuloo be wolu le la, a buloo be wolu le bulu la, a siŋo be wolu le yaa. Atelu mennu ye a loŋ ko ali faata a ye kunuŋ, ali ye feŋo bee ke a ye kunuŋ, a maŋ atelu je. So ali kana soŋ, moolu be naa la i be kuma fuuriŋo fo la ali ɲe, anduŋ m be a bula la wo kuma fuuriŋo le ma, n ko n ka n na bankoo taa ka a tuunendi. Wo te n nafaa la. Ala baraka baake, ali baadiŋ maa Hajji Suwane. Nte la wo tundoolu bee to jee, Barrow biriŋ a naata, kuuraŋo naata miŋ too la jee, a maŋ naati dulaa to, nte lawuta wo bee to jee. Especially Sabi Ward. Nte maŋ a je a ye kuuraŋo dundi saatewo miŋ kono jee, a maŋ tara jee. Biriŋ Yaya Jammeh la waatoo la kuuraŋo miŋ naata jee Sabi, wo kuuraŋ kiliŋo ɲiŋ hani saayiŋ wo le be jee. President Barrow maŋ feŋ naati ka a dundi jee. Bari waati wo waati niŋ ɲiŋ kati feloolu ka naa naati, especially Sabi Ward, i ka duŋ Sabi Ward le, i ka Sabi Ward diŋolu faŋo use, i ka bula wo moolu ɲaato, i ka taa futindi la moolu ma, i ka kumoolu fo i ye miŋ ye a loŋ ko a te ke la, anduŋ a maŋ soto faŋo. I ko muŋ ne mu, because itelu la moolu, i ka wolu le filindi, i ka wolu le ɲaakuu, puru i ye wolu la kati ke soto ka a soto. So bari m be meŋ fo la n na moolu ye wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa, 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 bataa meŋ be n kaŋ bii, niŋ i naata baluwo la karoo jiibee, niŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ n kaŋ, wo mansakundaa ɲiŋ, a maŋ hammoo soto puru ka ɲiŋ bataa bondi ntelu kaŋ, ntelu ɲanta ka n faŋ koroosi le baake, ŋa a loŋ ko n si bataa bondi noo n faŋ kaŋ ɲaameŋ na. Niŋ n ka a loŋ ko mansakundaa le baluwo daa koleyandi, ali ɲanta ka laa a la, because mansakundaa le n na economy taa ka a faa. Niŋ i ye a je n na economy barakariŋ domandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakundaa riŋolu mennu be oppositionolu bulu la, wo le ye a tinna n na economy barakariŋ, kaatu n na dalasoo ɲiŋ, a fuuta le, dalasoo ɲiŋ i ye a tiɲaa le, a tiɲaata le fo a tiɲaata korek. So puru ka dalasoo ɲiŋ taa ka a maintain, a beteyaa domandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo ŋa soŋ ne mansakundaa riŋolu ye tara oppositionolu bulu la, i si a je ɲooseeyaa si naa niŋ banku dookuwo la, ɲooseeyaa meŋ ye a loŋ ko a si yiriwaa sii ntelu la n na tundoolu to. Bari n na bankoo la naafuloo be ɲaameŋ na waatoo, bankoo la dalasoo a faata le tak, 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 a barakoo bee taata le. Bankoo la dalasoo faata le tak, a barakoo bee taata le. Bankoo la naafuloo, muŋ ne ye a tinna a faata? Ŋa a fo ali ye ne ko dontoori baa meŋ ye a loŋ ko a sembeta bankoo la naafuloo la. Wo dontooroo ɲiŋ a ye muŋ ne cause, a ye bankoo la naafuloo ɲiŋ a ye a semboo jindi le. Ɲiŋ bankoo la dalasoo bii, semboo hani kese kiliŋ te a to. A ye a tinna, ite si i faŋ kanta kodoo la ɲaa wo ɲaa, dalasoo la karoo la ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye wo kodoo kafu ɲoo ma, niŋ i naata haajoo meŋ ɲini marsewo to, i la haajoo te jaara la. Waraŋ niŋ i la haajoo jaarata doroŋ, i naata be kumboo la le, kaatu muŋ ne mu, i la kodoo ɲiŋ bee le be taa la fereŋ. Muŋ ne ye wo tinna? Kaatu dalasoo ɲiŋ a semboo jiita le. Ɲiŋ ne ye a tinna n na domori feŋo, a daa be koleyaa kaŋ. Kaatu muŋ ne mu, dalasoo ɲiŋ kunuŋ aniŋ dalasoo biimaa, i maŋ ke kiliŋ ti. I maŋ ke kiliŋ ti. Faliŋo ye n na dalasoo taa ka a tiɲaa. Faliŋo la marsewo a maŋ control. A be rampandiŋ, a maŋ control. Ɲaameŋ diyaata falindirilaalu ye, i ka wo le use jee, anduŋ moo te kuu bo la jee. Kaatu muŋ ne mu, mennu faŋo be mansayaa to, wolu le daa be falindiroo la kuwo to. Wolu le faŋo daa be black market la kuwo to. Ɲiŋ ne ye a tinna, n na faliŋo ɲiŋ, n na dalasoo ɲiŋ, a te baraka noo la. Anduŋ n na baluwo daa be koleyaariŋ. So mansa le ɲanta ka wo control. Kaatu niŋ mansa ko ate le ko i te marsewo control la, bari a felenti mansa be paasoolu control kaŋ ne, ali la paasoolu. Mansa le ka wolu lafaa. Fo wo maŋ ke marsewo ti baŋ? Fo driverolu, wolu maŋ tara marsewo kono le baŋ? Wolu le taamaŋ ke motoolu ti baŋ? I maŋ tara businessolu ke kaŋ baŋ? Bari muŋ ne ye a tinna mansa be wo control kaŋ? Niŋ a tara mansa te marsewo control noo la, muŋ ne ye a tinna mansa be a daa bula la puru ka n na transport ɲiŋ ka a control? Mansa niŋ i lafita ka sooniyaa naati n na transport bundaa, i ɲanta ka muŋ ne ke? I ɲanta ka i fansuŋ transport le naati. Public transport, mansa ɲanta ka a daa bula jee puru ka motoolu le naati jamaa, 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 puru ka sooniyaa naati taa niŋ sewoo la karoo la. Bari i maŋ ɲaŋ na ka paasoolu control. Bari mansa be esansoo, i be wo daa lafaa kaŋ. Paasoo fanaŋ, i si wo fanaŋ daa lafaa, simply because itelu ka businessoo, i ka kodoo meŋ soto esansoo to. Kaatu itelu le faŋo daa be jee, ɲiŋ ne ye a tinna i be jee control kaŋ. I faŋo le be a ke kaŋ. Instead of i ye public transport naati, i ye motoolu naati, i ye busoolu jamaa naati, i ye vanolu jamaa naati puru moolu ye dahaa. I si a je niŋ moto tiyolu ko i be paasoo lafaa la, mansa, a si tara wolu ye ɲaadii le, i la paasoo i si a maintain noo duuma, i si a je puru ka sooniyaa naati moolu kaŋ. Mansa soobee ka ɲiŋ ne ke. Bari ntelu la mansa buka wo ke de. I be jee puru ka moolu le maanene, ka kuma fuuroolu taa ka a fo moolu ye. Bari feŋ meŋ ŋa nte jaakali wo le mu ɲiŋ ti ko, n faŋolu diŋolu ka bula itelu ɲaato saatee koolaa taariŋ, i ka taa i ka kuma kenseŋolu fo i la moolu ye, kiliŋ te, fula te, saba te, naani te, luulu te. Moo kiliŋolu be naa la, i be kuma kenseŋ kiliŋolu fo la ali ye. Bari hani saayiŋ, ali be jiibee la wo ɲaa. Ali be jiibee la wo ɲaa, ali la miiroo to hani saayiŋ itelu le be tooɲaa kaŋ. Ɲiŋ ne ye nte balafaa, anduŋ ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n lafita i ye kuwo siifaa bee use le, kuma kenseŋo siifaa bee use le, puru ka moolu filindi ka i la katakesoolu taa i bulu la. Bari biriŋ m be Yaya kaŋ fanaŋ koteke, URR koteke, n naata a siifaalu je le koteke. Bari meŋ ŋa n jaakali doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, saatee diŋolu mennu ka bula faniyaa ɲaato, i ka taa i ko, i ka taa i baa niŋ i faaɲoolu, ali ka taa wolu lelu maanene, i doomaaɲoolu, ali ka taa wolu lelu ɲaakuu, puru ka i la katakisoolu taa i bulu la ɲiŋ kuma kenseŋo la. Wo balafaa warata baake, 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 baake le. Moo ye a loŋ ko i wuluuta saateewolu meŋ to, i ye i bula moo kenseŋolu ɲaato. I ko, ali ka taa kuma fuuriŋo le fo ali faŋolu la moolu ye, puru ali si wolu la katakisoo soto ɲaameŋ na, kaatu niŋ ali maŋ wo kuma fuuriŋolu fo i ye, niŋ ali maŋ wo laahidu fuuriŋolu fo i ye, ali te i la katakisoo soto noo la. Ɲiŋ mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake, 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 baake le. Moo, i ko ite mu moo kendoo le ti. I ka bula moolu ɲaato. I ka taa futa ali la moolu ma. Ali ka kuma kenseŋolu fo i ye. Ali ka i ɲaalu kuu kuma sotobaloolu. Ali ko niŋ ali maŋ wo ke, ali te i la katakisoo soto noo la. Ite faŋo wuluuta dulaa meŋ to. Wallahi, baadiŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake le. NPP biriŋ i la ɲiŋ loo kaŋ aniŋ saayiŋ teema, Barrow Youth Movement ye a damuta wo le la. Ntelu la saatewo to, meŋ keta Saare Palaasoo ti, n si siiɲaa konti fo meŋ tarata siiɲaa luulu walla siiɲaa wooro. Niŋ i ka naa i la haajoo siita wo dulaalu to jee, i ka naa i ka bula saatewo kono taariŋ, i ko itelu ka kuraŋo le sumaŋ. I ye nte faŋo tara jee two times, nte fanaa boorinkoo la jee, i naata nte fanaa kooma jee many times again. Waati wo waati niŋ i la haajoo siita feŋ na wo saateelu kono la jee, walla tundoo to, i ka NAWEC la motoo use, n faŋo ɲaa le ye wo je, i ye NAWEC la motoo le use, ka bula saatee kono la, i ko itelu ka kuraŋo le sumaŋ, kaatu kuraŋo le ka naa duŋ wo saateelu kono la. Baadiŋolu, i ko kuraŋo le ka naa duŋ wo saateelu kono la. I ye a sumaŋ, a taata sanji 2, kuraŋ maŋ naa jee. I ye a sumaŋ koteke, wo sanji 2 kiliŋ kono, i si naa koteke, i si naa koteke. President katefewo siita koteke, i ye siloo muta koteke, i taata jee koteke, i ko itelu ka naa wo kuraŋo le dundi wo saatee kono la. Wo saŋo janniŋ sunkaroo ye sii, kuraŋo be naa la le jee. I ye moolu maanene teŋ. Kuraŋo, Ala maŋ a je sakatuma Annabi. Député katefewo be sii la koteke, i ye tactique kiliŋo le use koteke, i ka taa saatee kiliŋolu kono la koteke, i ka a fo wolu ye ko m be ali la siloo dadaa la le, m be kuraŋo le naati la jaŋ. I ka moolu bula, wolu ka taa sumandiroo la, i ka saatee diŋolu faŋo taa, i ka a bula wolu ɲaato, i ka muru muru saatee kono la, ko i ka taa kuraŋo le sumaŋ, puru ka saatee kononkoolu ɲaa kuu ka i filindi, i faaɲoolu niŋ i baaɲoolu, i doomaaɲoolu be daameŋ na. I la musoolu be saatee meŋ kono la. Just because i tarata wolu la karta kesoolu la, i maŋ a loŋ i be a ɲiniŋ na ɲaameŋ na, anduŋ i maŋ lafi ka tooɲaa fo. Bari i si muŋ ne ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaatu wo moolu, niŋ wolu ye mansa je doroŋ, a ka munta ko doroŋ, i ka a miira ko mansakee niŋ wo ke meŋ doroŋ, bii le mu wo ka ke. So i ka bula wolu ɲaato, i ko i ka taa mansaalu too use puru ka taa feŋ ɲiniŋ wo dulaalu to mennu ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ i be a ɲiniŋ kaŋ meŋ kaŋ, tooɲaa te jee. Ɲiŋ council election fanaŋ ye naa ɲaati koteke. I taata koteke saatee kiliŋolu kono la koteke. I ko i ka taa kuraŋolu sumaŋ koteke. So itelu, i buka sumandiroo ke noo niŋ katefewo maŋ tara naa kaŋ. Bari m be meŋ dii la n na moolu ma, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be meŋ fo la URR nkoolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, NPP naata kuraŋ sumaŋo la daa wo daa, saatee wo saatee kono la, ali ɲanta ka i ɲininkaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo a si tara kuraŋo ɲiŋ duŋ, i be a loo la le baŋ janniŋ sunkaroo ye sii baŋ? I be kuraŋo naati la janniŋ sunkaroo ye sii baŋ, fo i te a naati la? Niŋ a tara i be kuraŋo naati la janniŋ sunkaroo ye sii, pooloo wo ɲanta ka loo le karo jamaa koomanto. Niŋ a maŋ ke 1 year back ti, pooloo ɲanta ka loo karo jamaa koomanto. So niŋ pooloo maŋ loo jee, itelu ko i ka naa poolu sumaŋolu la, a be jari la i ye faŋ saayiŋ teŋ, i ye a loŋ i be muŋ ne ke la faŋ. Ŋa a fo ali ye ne ko, i be naa la le duŋ ali la koridaa kono la, i ye kuraŋo sumaŋ jee, i ye a fo saayiŋ pooloo dunta itelu la koridaa kono la le, a dunta dulaa meŋ to, jee be ke la mansa taa le ti, saayiŋ itelu be itelu bulu masayi la le. Just puru ka ali laamaaniyandi doroŋ ka a fo kuraŋo be naa la le. Simple. I si i bulu masayi noo le, wo bulu masayiroo kono la, i si naa noo le faŋ i ye kuraŋ pooloo taa i ye a loo jee, bari ŋa n kali Ala la, billahi, a be wuliyaa. Kuraŋo, m maŋ a fo a te naa la URR de, bari wo te ke la ɲiŋ 2023 ti. Barrow niŋ i naata a jiibee, ntelu la wo tundoolu bee to jee, a ye kuraŋo naati tundoo mennu to jee.